Välismaa reisid ei olnud nõukogude ühiskonnas nii, et muutku aga lähed piiri taha ja reisid. Turismireisidest osa saamine kuulus privileegide kategooriasse ja oli vürtsitatud üüratu bürokraatliku asjaajamise ja põhjaliku lojaalsuskontrolliga. Isegi nõukogude võim ei saanud reisimist väljamaale täielikult ära keelata. Kas või juba ainuüksi seetõttu, et läänes küsiti Nõukogude Liidu juhtide käest üha rohkem ja rohkem, miks nad oma rahvast vangidena kohtlevad. Nõukogude Liidu juhid üritasid muidugi vastata, et nõukogude inimeste elu on nii hea, et nad ei kipugi välismaale, aga ega nad seda ise ka muidugi ei uskunud. Bolshevikud panid Nõukogude Venemaa lukku. Nad kartsid, et kui rahvas näeb väljama elu, siis hakkab ta tõmbama paralleele Nõukogude eluoluga ja ei tahagi enam kodumaale tagasi tulla. Kardeti, et riik võib niimoodi inimestest tühjaks joosta. Turismireise Nõukogude ajal võis põhimõtteliselt jagada kahte suurde rühma. Ühed olid reisid kapitalistlikesse riikidesse ja teiseks siis reisid nii-öelda rahvademokraatlikesse maadesse ehk Nõukogude Liidu satelliitriikidesse. Siin kategoorias oli kõige populaarsem sihtkoht kindlasti Jugoslaavia ja kõige vähem populaarsem Bulgaaria. Ja venekeelses seltskonnas kehtis Bulgaaria kohta isegi ütlus, et Kuritsa nie ptitsa, Bulgaaria nie sagranitsa. Väike grupp inimesi sai lääne riikidesse reisima nii-öelda isikliku väljakutsega. See puudutas põhiliselt Baltimaid, sest aastal 1944 oli just Baltikumis toimunud massiline põgenemine läände, ehk siis vabasse maailma. Ja alates 1950. aastatest pärast Stalini surma lubati mõnel harval juhul oma eksiilis elavaid sugulasi külastada. Ent Nõukogude võim jälgis kiivalt, et sellel inimesel, kes läks lääne riiki külla, jääks kodumaale nii-öelda pantvang, kas siis näiteks haige ema, väeti laps ja nii edasi. Välismaale jäämist nimetati seaduses karmilt koduma reetmiseks ja selle eest oli karistuseks minimaalselt 10 aastat vabaduse kaotust, maksimummäär oli aga maha laskmine koos kogu vara konfiskeerimisega. Teine võimalus välismaale saada oli tööalase komandeeringu kaudu, kuid see võimalus eriti sagedasti ette ei tulnud. Kõige tüüpilisem variant oli aga reisimine turismigruppi koosseisus. Aga et sinna turismigruppi saada, tuli läbida tõeline kolgata tee. Kõigepealt tuli täita 4 lehekülge erinevaid ankeete. Sinna tuli panna siis kirja andmed oma õppimise, töötamise, abikaasa ja laste kohta. Üles lugeda tuli ükshaaval kõik välismaal elavad sugulased. Seejärel tuli saada töökohast selline asi nagu iseloomustus soovitus. Sellele pidid töökoha direktor, parteibüroo sekretär ja ametiühingu tegelane andma siis oma allkirjad. Ja see pidi tagama, et on tegu igati suurepärase ja eesrindliku nõukogude inimesega. See iseloomustus läks läbi vaatamisele omakorda EKP rajooni või linnakomiteesse. Sealt saadeti see edasi KGB seltsimeeste valvsa pilgu alla. Ja lõpuks jõudis see dokument EKP keskkomitee ideoloogia sekretäri aparaati, nimelt väljasõidukomisjoni. On iseenesest mõistetav, et eriti hoolikalt kontrolliti neid, kes sõitsid mõnda kapitalistliku riiki või siis Jugoslaaviasse. Nagu mainitud, siis oli dokumendi nimetus iseloomustus, soovitus. Ja soovitus oli selle dokumendi pealkirjas seetõttu, et kõik oma allkirja andnud funktsionäärid pidid kindlas sõnaga soovitama seltsimeest välismaale sõitma. 1980. aastate alguses muide hakati nõudma, et iseloomustus peab sisaldama ka negatiivseid aspekte, et isegi nõukogude inimene ei ole oma loomult ainult positiivne ja ilma plekkideta. Nimetatud Eestimaa kommunistiku partei väljasõidukomisjoni juhtis 1980. aastatel kuulus kommunist nimega Rein Ristlaan. See väljasõidukomisjon kogunes kord nädalas oma istungeid läbi viima ja seal arutati, keda lubada väljamaa reisile, keda aga mitte. Ja on meenutatud, et sageli olla väljamaale reisivate inimeste dokumentidel läbivaatamist saatnud Rein Ristlaane kommentaarid ja hüüatused näiteks. Mis ta sinna sõidab? Pole vaja. Või pangu enne oma asutuses kord majja ja siis alles sõitku väljamaale. Kord aga olevat Rein Ristlaan tõstnud 2 kätt taeva poole ja hüüatanud kellegi kohta. See ei tule ju sealt tagasi piirangutest väljamaa reiside puhul. Raske oli väljamaa reisi saada vallalistel isikutel
ja usaldust ei väärinud ka need, kes soovisid minna reisile koos abikaasaga, aga koju jäävaid lapsi neil ei olnud. Uks oli reisimise eest kinni ka kohtulikult karistatud isikutel. Kes oli kunagi teeninud Saksa sõjaväes, ei saanud reisida kapitalistlikesse riikidesse. Oli ka muide selline piirang, et kapitalistlikusse riiki saab reisida iga 5 aasta järel, sotsialistlikusse riiki aga iga 3 aasta järel. Oli ka muidugi palju erandeid vastavalt tutvustele ja ühiskondlikele teenetele. Turismigruppide komplekteerimisest. Võib öelda seda, et väljasõidu komisjonis oli erilise tähelepanu all vaimu inimesed, kardeti nimelt nende ära hüppamist. Ja turismigruppide komplekteerimisel olid väga ranged reeglid. Järgida tuli eelkõige seda, et gruppi rahvuslik koosseis oleks õige. Ja mida see tähendas? See tähendas seda, et vene keelt kõnelevaid inimesi pidi gruppis olema piisavalt. Rohkem pidi olema gruppis ka töölisi ja põllumajandustöötajaid kui intelligentsi esindajaid. Meeste ja naiste suhe pidi olema ka gruppis tasakaalus. Gruppe pandi juhtima kas näiteks mõni parteitegelane, komsomoli või ametiühingutegelane. Oli avalik saladus, et igas kapitalistikusse riiki suunduvas gruppis oli kaasas ka KGB töötaja ja 2-3 koputajat. Ega ei olnud ka nii, et kui see kadalipp oli läbitud, et siis muudkui lähed gruppiga väljamaale reisima. Enne tuli läbida veel põhjalik instruktaaž. Oli koostatud üleliidulised reeglid. Näiteks räägiti nõukogude turistile, et tuleb väljamaal hoolitseda oma väljanägemise eest ja olgu riietus ka korralik. Instruktaažide käigus juhendati nõukogude inimest ja räägiti, et kurjadel imperialistidel pidi olema kombeks püüda nõukogude inimest igate moodi sisse vedada, veeretades nende teele mitmesuguseid ahvatlusi. Ja mis need ahvatlused siis oli? Eks ikka alkohol, prostituudid ja hasartmängud. Nõukogude inimest hoiatati karmilt, et imperialistid kasutavad juhust, et kui nõukogude inimene joob ennast näiteks purju, siis võib olla kindel, et imperialist pildistab teda ja see foto avaldatakse vaenulikus lääneriigi ajalehes. Säärduste kohutavate libastumiste vältimiseks kehtis kindel kord. Turismigrupp liikus väljamaa linnades ringi vaid ühes koos või siis minimaalselt 3-liikmeliste rühmadena, kus nõukogude inimesed üksteist seltsimehelikult valvasid. Instruktsiaasides seletati veel, et kapitalistlik maailm on tegelikult palju koledam ja jõledam, kui ta pealt paistab. Välise klantspildi ja kassi kulla all lokkab ja kihiseb prostitutsioon, vägivald, haigused, tööpuudus ja nälg. Kapitalistlikus ühiskonnas olevad inimene inimesele hunt. Rubla ei olnud nondel aegadel muidugi vabalt konverteeritav ja mingeid rahavahetuspunkte ei olnud. Ainus välisvaluuta oli see, mida nii-öelda seaduslikult kaasas sai vahetada. Kuna nõukogude turistil oli raha väljamaal kaasas napilt, siis tegi rahanappus temast väljamaal ärimehe. Võeti kaasa asju, mida sai siis väljamaal koha peal maha müüa. Näiteks Soomes läksid hästi nõukogude kalamari ja nõukogude gramofoniplaadid. Rootsis aga oli kuum kaup, valge viin ja samuti kalamari. Kui reis oli reisitud ja turismigrupp jõudis tagasi nõukogude kodumaale, siis sellega asjad veel ei piirdunud. Nüüd pidi turismigruppi juht kirjutama omakorda aruande, mis oli väljamaalt toimunud, kuidas gruppi liikmed end üleval pidasid, mis mulje jätsid imperialistidele nõukogude kodanikud. Mis iseloomustab turistide käitumist, siis kõige suuremaks eksimuseks oli see, kui keegi käis üksi linna peal jalutamas. Et keegi õhtul omal initsiatiivil hotellist ei lahkuks, selleks käis gruppi juht numbritubasid kontrollimas. Oli ka hulgaliselt kaupu, mida nõukogude inimene ei võinud väljamaalt kaasa osta ja nõukogude riiki sisse tuua. Otse loomulikult kuulusid siia kõiksugu täiskasvanud ajakirjad, näiteks Playboy. Suur skandaal puhkes ka siis, kui nõukogude toll avastas nõukogude reisija kohvrist näiteks Lev Trotski memuaarid. Mis hämastas nõukogude turisti lääneriikides kõige rohkem? Eks ikka sealne kaubaküllus. Toome ühe tsitaadi teosest Nõukogude aeg ja inimene. Aastavahetusel 1988-89 olime abikaasaga Soomes sõpradel külas ja läksime Oulus toidupoodi. Oh imet! Poes olid viinerid vabalt müügil. Võtta palju aga tahad.
Püsiva viinerinälja kustutamiseks ostsime vist kilo jagu viinereid ja pikemalt mõtlemata kugistasime neist isu täis otse tänavatel paarikümne kraadises pakases. Seejärel läksime rahulolevate nägudega võõrustajate juurde tagasi. Mis puudutab Nõukogude riigijuhtide reisimist väljamaale, siis tsiteerime poliitikut ja kirjameest Tiit Made ja tema teost Nõukaaeg. Hasartne reisija oli Brežnev. Tema juurutas kombe, et lennukist või rongist väljudes kallistas ja suudles ta rahu tugevdamiseks kogu maailmas teda vastu võtma tulnud riigipäid. Eriti tugeva kolmekordse suudluse osaliseks sai Saksa TV parteijuht Erich Honecker.